алейкум, сайхал балачихар, ана бабалар, хартанахар бабалар. 2019 сенесіні ураза байрамынен сізі қайырлайым. Сізге сағлы сілеметлік, бақыт, куанч, софраларыңыз дайма артсын. Қорандыларыңызда ана тілі дайма яңғырасын. Бізім каналымызға абоне олмай ұмытмаңыз. Сағылыңыз. Сайхалы милетім, ураза байрам мубарек олсын. Селям алейкум, балачихла, ана бабалар, танахар бабалар, бүгін бізде ораза байрамы. Бе бұтын балачихлар, ел күнде сабақтан, баштан, бұрбасының келген жамеден еліні, бе анасының еліні ала, даға сонра хартынахар бабасының қайырламаға кетелер. Селям алейкум, селям! Алыңыз баштан бабаның әліні, не керек айтма, байрам шеріңіз. Элмазжихан, Элмазжих. Келсе енді қартананың еліне ал, Харбабайнен. Харбабанды бар еліне ал. Хана Кереханда бірге қартананың еліне ал. Хана назып мен керек. Дамба. Дамба керек. Вархар бабан елін дал, хар бабан елін дал. Вархар бабан елін дал. Алақша, вархар бабан елін дал. Чи да я пай хартана бүкеді? Хана, хар бабан елін. Хар бабан елін. Оп, оп, хар бабан елін, оп. Озын. Байрам шерифіңіз мүбарик олсын. Хар бабас байрам шерифіңіз мүбарик олсын. Кел бабас сені. Buyurunuz Haveli'ye. Nasıl yaptın? Yürü kandaydı efendim. Hayır, bir şey kaynay. Herkes bayram hayırı var. Nasıl dua okusun? Bismillahirrahmanirrahim.
Альхамдулиллахи раббиль алямин, эрахмани рахим, алькиумидин, яки набуду и яки настаин, ихдина сирату дитини нам телехим, алюмактуби алихим, билидалин, амин. Аминь. Аминь.